Hello, good morning everyone. Welcome to Daily Newspaper Simplified. আজি আমি কেইটামান গুৰুত্বপূৰ্ণ টপিক লৈ পেলাই আপোনালোকৰ ওচৰলৈ আহিছো. So, our first topic is India-Sri Lanka Fisherman Crisis. Second topic is Namami Ganga Project and Great Barrier Reef and Lake Turkana. So, let's understand these topics elaboratively. So, first topic is India-Sri Lanka fishing dispute. কিহৰ কাৰণে ৰিলেটেড হয় এইটো আৰু চাম আমি এতিয়া চিলেবাছ ওকে প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এই আৰ্টিকলটোৰ পৰা আমি কি পইণ্ট পঢ়িব লাগিব এই বিষয়ে চকু ফুৰাও চ' ইণ্টাৰনেশ্যনেল মেৰিটাইম বাউণ্ডাৰী লাইন যিটো IMBD দেন UNCLOS United Nations Convention on the Law of Sea then Kachachibu Island and Park Street. So, দেখিছো আমি কিমান কেইটা পইণ্ট আছে ইয়াৰ পৰা ডিছকাছ কৰিবলৈকে ইয়াত জানিবলৈকে হয় নাই আৰু মেইনছৰ কাৰণে আমাক লাগিব ইণ্ডিয়া শ্ৰীলংকা বাইলেটাৰেল টাইজ আৰু ইছ্যু কি চ' যিটো ইছ্যু আমি এতিয়া এক্সপ্ল'ৰ কৰিব গৈ আছো চ' লেটছ সি অ'কে চ' অকণমান প্ৰব্লেম হৈ গৈছে ইয়াতে So, two fishermen from Pamban, Tamil Nadu were arrested by Sri Lankan Navy for poaching. হাতে দেখিছো এই মেপখনলৈ চকু ফুৰাম আমি এইটো ওকে চ' কাচ্চাৰিব আইলেণ্ডটো কেইদিনমান আগতে আমি পঢ়িছিলো চ' ইয়াৰ পৰা 32জন ফিচাৰমেন এৰেষ্ট কৰা হৈছে কোনে কৰিছে শ্ৰীলংকান গভৰ্ণমেণ্টে আৰু কাক কৰিছে ইণ্ডিয়াৰ হয় নাই চ' India-Sri Lanka maritime dispute এইটো এটা long standing unresolved issue হয় বহুত পুৰণি then Kachadibo Island in Park Bay এইটো চাম আমি এইটো কিহৰ কাৰণে significant হয় কাৰ এৰিয়া হয় এইটো ইণ্ডিয়াৰ নে শ্ৰীলংকাৰ so এই বিষয়ে আমি ডিটেইলকে জানিম এতিয়া then আহিলে 1947 agreement India ceded this island to Sri Lanka without consulting Tamil Nadu. So, এই কাচ্চাডিবো আইলেণ্ডটো কি হয় যে তামিলনাডু গভৰ্ণমেণ্টৰ আছিলে ওকে 1974ত যেতিয়া ইণ্ডিয়াৰ শ্ৰীলংকাৰ লগত এইটো চৰি শ্ৰীলংকাৰ লগত এই এগ্ৰিমেণ্টটো চাইন হয় তেতিয়া কি কৰিলে যে ইণ্ডিয়াই তামিলনাডু গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত একো কনচাল্ট নকৰাকে ডিছকাছ নকৰাকে এই আইলেণ্ডটো শ্ৰীলংকাক দি দিলে So, cross-border incident, India's fishermen's crossing IMBD unintentionally and consequences ki hobo pare apprehension and actions by Sri Lankan authorities. So, ketia create hoisile IMBL establishment to 1974. Okay. So, a agreement to ki hoisile a island to Sri Lanka handover kora hoy. তেতিয়া ইণ্ডিয়াই মানে ৰিয়েলাইজ কৰা নাছিলে ইয়াৰ কিমান ষ্ট্ৰেটেজিক ভ্যালু হ'ব পাৰে সো আৰু একৰ্ডিং টু দিস এগ্ৰিমেন্ট কি হয় ইণ্ডিয়াৰ কিছুমান লিমিটেড access আছে in Sri Lankan domain okay so Indian fishermen were allowed access for the rest drying nets and Saint Anthony festival but তাত তেওঁলোকে ফিশিং কৰিব নোৱাৰে then lack of fishing rights traditional fishing rights not guaranteed so okay in case যদি accidentally তেওঁলোকে সেই island to গৈও পায় তাত তেওঁলোকে একো ফিশিং কৰিব নোৱাৰে so এইটো কি হয় যে unintentionally কেতিয়াবা ৱেভৰ কাৰণে হওক বা যিটো lack of clear demarcation আছে হয় নাই তেওঁলোকৰ ইমান এটা adequate knowledge নাই যে এইখিনিৰ পৰা আৰু তালৈকে যাব নালাগে so তেতিয়া কি হয় যে তেওঁলোকে বাউণ্ডাৰী টু ক্ৰছ কৰি গৈ পায় আৰু কনচিকুৱেন্সেছ কি হয় যে তাৰ গভৰ্ণমেণ্টে ইয়াৰ পুলিচ বিলাকে কি কৰে তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰি লয় তেওঁলোকৰ বোট পাতি চেজ কৰি লয় হয় নাই চ' তেনেকে এটা বাইলেট্ৰেল ইছ্যুটো বাঢ়ি গৈ আছে অ'কে চ' কিন্তু তেওঁলোকৰ কাৰণে একৰ্ডিং টু দ্যাট এগ্ৰিমেণ্ট তেওঁলোকে জাষ্ট তাত ৰেষ্ট কৰিব যাব পাৰে নিজৰ নেটটো শুকাবলৈ যাব পাৰে আৰু চেইণ্ট এন্থনী ফেষ্টিভেলটো টেন কৰিব পাৰে ইটছ এ ভেৰি চিগনিফিকেণ্ট ফেষ্টিভেল অৰ দ্য শ্বেয়াৰ্ড ফেষ্টিভেল of both Sri Lanka and Indian fishermen. Why? Because Saint Anthony was the patron of fishing community.
সো যেতিয়া এই ফেষ্টিভেলটো হয় তেতিয়া তেওঁলোকে তাত যাব পাৰে ওকে কিন্তু তেওঁলোকৰ একো ফিচিং ৰাইটস তাত নাথাকিব দেন ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰিটাইম বাউণ্ডাৰী লাইন আমি জাষ্ট পঢ়িছো কেতিয়া ক্ৰিয়েট হৈছিলে এণ্ড ক্ৰছ বৰ্ডাৰ ইনচিডেণ্ট কিছুমান হৈ থাকে আনইনটেনচলি ফিচাৰমেন বিলাকে গৈ পায় এই বাউণ্ডাৰীটো ক্ৰছ কৰি গৈ পায় কাৰণ তাত এইটো ক্লিয়াৰকে ডিমাৰ্কেট কৰা হোৱা নাই যে এইখিনিৰ পৰা আৰু যাব নোৱাৰি বুলি আৰু কেতিয়াবা এনেকুৱা হ'ব পাৰে যে ৱেডাৰটো বেয়া হ'ব পাৰে ৱেভ থাকিব পাৰে উইণ্ড থাকিব পাৰে আৰু তেনেকে তেওঁলোকে গৈ পায় অ'কে এণ্ড কনচিকুৱেঞ্চেছ কি apprehension and actions by Sri Lankan authorities তেওঁলোকে এৰেষ্ট কৰি লয় দেন আকৌ বোটবোৰ চেজ কৰি লয় হয় নাই সো তেনেকুৱাকে then why can fishermen cross borders just we talked about so historical fishing ground যেটো আমাৰ এই specific island টো আছে হয় নাই তেওঁলোকৰ তামিলনাডু fishermen have fished beyond IMBD for centuries একদম শতিকাৰ পৰাই তেওঁলোকে তাত ফিচিং কৰি আহিছিলে then fish stock depletion কেতিয়াবা তেওঁলোকৰ নিজৰ এৰিয়াত বাউণ্ডাৰী যেতিয়া মাছ কম থাকে ফিছ কম থাকে তেওঁলোকে এই বাউণ্ডাৰীটো ক্ৰছ কৰি পেলাই গুচি যায় হয় নাই search for livelihood it drives fishermen to cross into Sri Lankan waters কেতিয়াবা তেওঁলোকৰ যেতিয়া fish stock depletion থাকে আকৌ কেতিয়াবা লাইভলিহুডৰ কাৰণে তেওঁলোকে এই এৰিয়াটো ক্ৰছ কৰি পেলাই গুচি যায় okay so Sri Lankan perspective Sri Lanka is a unintentional cross border event to হৈ আছে এইটো কেনেকে চাই বাৰু এই বিষয়ে ডিসকাস কৰিম okay and craftsmen seen as coordinated Indian poaching যেনিবা ইন্ডিয়াই জানি বুজি পেলাই এইটো poaching টো কৰি আছে security threat is a common যিখিনি fishermen গৈ আছে হয় নাই so এইটো তেওঁলোকে as a potential security threat হিচাপেও চাই আছে দেখিছে then trawler impact এই যিবিলাক মেকানাইজ ট্ৰাউলিং আছে হয় নাই সেইটো কৰাৰ কাৰণে কি হয় যে তেওঁলোকৰ যিটো ট্ৰেডিশনেল ফিচিং মেথড আছে হয় নাই সৰি এইটো কি হয় এনভায়ৰনমেন্টাল ইম্প্যাক্ট পেলাই খুব বেছি ওকে সো then way forward কিছুমান দিয়া হৈছে comprehensive approach এটা adopt কৰিব লাগে addressing all stakeholders concern এই fishermen বিলাকৰ authority হক তেওঁলোকৰ কি concern আছে এইবিলাকৰ এটা comprehensive framework আমি as a way forward লব পাৰো then human rights focus on violation faced by Indian fishermen এই সৰু যিবিলাক fishermen আছে হয় নাই তেওঁলোকক তেনেকে বছৰ ধৰি পেলাই যেতিয়া এৰেষ্ট কৰি থাকে তেওঁলোকৰ হিউম্যান ৰাইটস ভায়োলেশন হৈ আছে সো এই ইস্যুটো এটা এড্ৰেছ কৰিবলগীয়া ইস্যু হয় then advanced technology use of satellite imagery and algorithm for real time vessel identification okay so security and understanding improve monitoring to enhance regional security and fishing pattern understanding so these are the way forwards ami enekwa issue related বা bilateral issue related যেতিয়া question আহিব India Sri Lanka related আমি এইবোৰ পইণ্ট তাত ধুনিয়াকে এড কৰি আমাৰ আনসাৰটো এনৰিচ কৰিব পাৰিম ইয়াতে আমি যেতিয়া এই আৰ্টিকেলটো পঢ়িবলৈ ষ্টাৰ্ট কৰিছিলো এই অৰ্গানাইজেশনটোৰ বিষয়ে পঢ়িছিলো দা ইউনাইটেড নেশনস কনভেনশন অন দা ল অফ দা সি যিটো মাৰিটাইম বাউণ্ডাৰী ক্ৰিয়েট কৰা হৈছে ইয়াৰ আন্ডাৰতে কৰা হৈছে হয় নাই আমি যেতিয়া হাই সি ট্ৰিটি পঢ়ি আছিলো এই বিষয়ে এটা ডিটেইলড এনালাইসিস লৈ আহিছিলো সো এগেইন আমি ফৰ ৰিভিজন এই বিষয়ে কিছু পঢ়ি চাওঁ so the United Nations Convention on the Law of Seas চমুকৈ UNCLOS 1982 কেতিয়া বনোৱা হৈছিলে 1982 in an international agreement that establishes legal framework for marine and maritime activities কি কৰিছিলে তেওঁলোকে কি কাম কৰে সো সাগৰত কি activities হ'ব পাৰে হয় নাই legal framework কি implement কৰিব পাৰে এইবোৰ ডিসাইড কৰে সো আমি ইয়াক কি ক'ব পাৰো the constitution of sea বুলিও ক'ব পাৰো it is also known as the law of the sea the constitution of the sea কিমান বাউণ্ডাৰীজলৈকে কোনে কিমান ৰিসোৰ্স ইউজ কৰিব পাৰিব নেভিগেট কৰিব পাৰিব আমাৰ যেটো স্পেশাল ইকোনমিক জোন আছে হয় নাই সো এই বিষয় then let's see it divides marine areas into 5 zone high sea treaty পঢ়তে আমি পঢ়িছিলো এই বিষয়ে সো internal waters কিমান লৈকে 12 nautical territorial seas contiguous seas and exclusive economic zone and high seas so মনত পৰি গল আমাৰ এইটো কি হয় হয় না unclosed কি হয় কেতিয়া established হৈছিলে ইয়াৰ objective কি হয় then I am লৈ অনা হৈছে which of the following straits separate India and Sri Lanka আমি ম্যাপখন দেখিছো হয় না
The Park Strait, the Malacca Strait, Bering Strait, or Torres Strait? So answer is the Park Strait. Very important. Then the Park Strait is between Tamil Nadu and India and Mannar district of Sri Lanka. Eitu ami dekhisu Park Strait tu. So important হয় যিবিলাক আমাৰ মেজৰ ষ্ট্ৰেইট আছে হয় নাই সেইটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয় এক্সামৰ কাৰণে ষ্ট্ৰেইট কি বস্তু আমি এইটোও জানিব লাগিব হয় নাই ইণ্ডিয়া আৰু শ্ৰীলংকাক ডিভাইড কৰা এই ষ্ট্ৰেইটটোৰ নাম হৈছে পাৰ্ক ষ্ট্ৰেইট দেন হোৱাট ইজ ষ্ট্ৰেইট চ' আকৌ এটা আমি জিঅ'গ্ৰাফিকেল ডেফিনেশ্যন এটা পঢ়ি চাওঁ so the strait is a narrow channel of water connecting two larger bodies of water typically lying between two land masses ইয়াত দেখিছো আমি দুটা ডাঙৰ ল্যান্ড মাছৰ মাজত এটা সৰু ওয়াটাৰ চ্যানেল হয় নাই দেন কি characteristic আছে formed by natural process then narrower than the sea it connects সাগৰতকৈ সৰু হয় নাই navigable for ships. So let's come to our second article that is Namami Ganga Mission 2.0. Prelims or karne amar ki lagibo pare Namami Ganga Project and NGT National Green Tribunal. Then mains or karne itu important hoy for conservation topic. Itu kopa loa hoise the Hindur pura. So government of India has completed 4 major projects under Namami Ganga 2.0 in the first quarter of financial year 2024 to 25. So Bihar aru Uttar Pradeshot sarita major project bonaise. Okay. Our total cost kiman paise 920 crores. Ki project ei bikhoye sao ami etia. So first Mangar Bihar 175 kilometers sewage water treatment plant eta bonaise. So and second is Mirzapur Uttar Pradesh it intercepts 9 drains not a drain bondho kori dise and increases treatment to 31 mld then Ghazipur Uttar Pradesh ko bonaise eta interception and diversion network kihor karone bonai ase ei bikhoye ami gom pam no etia so goal key to improve water quality in Ramganga and Ganga rivers. That Ganga river to jitu production hoi ase ta hoy nai tar tate clean koribo paro. Hetu hol main goal. All right. Aru eta project ki ase Bareilly Uttar Pradesh. So ya পঢ়িব লগা কথা আছে the technology and standard কি project add কৰিছে hybrid annuity যেটো আমাৰ PPP model. So কি PPP model কি government আৰু private company বিলাকে মিলি প্লাই যেটো project একেলগে কৰে হয় নাই so technology used advanced sequencing batch reactor then compliance it meets standard by National Green Tribunal so এই project টোৰ কাৰণে National Green Tribunal যিখিনি standard set কৰিছিলে হয় নাই যাতে environment harm নহয় কি activities ৰ পৰা হ'ব পাৰে so এইখিনি গুটে standard এই project টোৱে meet কৰিছে সেই কাৰণে successful হৈছে হয় নাই so ইয়াত আৰু এটা জানিব লগা কথা আছে Namami Ganga Mission ৰ বিষয়ে কেতিয়া start হৈছিলে 2014 budget কিমান so 20,000 crores it's a flagship program of integrated conservation mission so এইটো from prelims perspective বহুত important হয় then let's see the objectives যাতে pollution road কৰিব পাৰে হয় নাই বন্ধ কৰিব পাৰে ডাইভাৰ্ট কৰিব পাৰে আৰু কি হয় waste water বোৰ যাতে recycle ya treat কৰিব পাৰে then sewage projects আছে over 200 sewerage infrastructure projects sanction কৰা হৈছে then river front development কি কৰিছে যে enhance aesthetics modernize ghats and crematoria তাত যিবিলাক অস্থিপাতি বিসৰ্জন কৰিব যায় ৰিভাৰৰ সন্মুখত কিছুমান পাৰ্ক বনোৱাৰ কথা কৈছে ক্ৰিমেচিয়াটো কিছু এস্থেটিক কৰাৰ কথা কৈছে কিছু দেখিবলৈ ধুনীয়া কৰাৰ কথা কৈছে সিস্টেমেটিক এণ্ড ডিসিপ্লিন কৰাৰ কথা কৈছে হয় নাই so এইবিলাক হল অবজেক্টিভ আৰু কি আছে biodiversity conservation so it restore aquatic species establish rescue centers then public awareness কি আছে যাতে local community খিনি ইনভলভ হয় under bodies and panchayati raj institutions so grassroots মানুহখিনি ইনভলভ হওক এই awareness তেওঁলোকে জানে যাতে যে river প্ৰদূষণ যেটো হৈ আছে হেতুৰ পৰা আমাৰ long term consequences কি হ'ব পাৰে আৰু এইটো conserve কৰাটো preserve কৰাটো কিমান বেছি important হয় so তেনেকে কিছুমান awareness spread কৰা কথা কৈছে
and effluent monitoring, strict regulation of industrial effluents. So কিছুমান যাতে ইণ্ডাষ্ট্ৰিজ বিলাকৰ কাৰণে strict regulations থাকে তেওঁলোকে suppose যেনেকৈ NGT কিছুমান rules দিয়ে আমাৰ কাৰণে হয় নাই এনেকুৱা project বিলাকৰ কাৰণে কিছুমান standard দিয়ে so তেনেকুৱা কিছুমান penalties পাতি ইণ্ডাষ্ট্ৰিজ বিলাকৰ কাৰণেও যাতে থাকে So challenges কি হ'ব পাৰে funding issue consistent and adequate financial support নাই then technological issues তেনেকুৱা এটা আমাৰ sealing and maintaining infrastructure এতিয়াও বনা নাই then community engagement হৈছে লেতেৰা হৈছে ৰিভাৰটো আমিনো কৰিবলগীয়া কি হয় ensuring active participation so তেনেকুৱা মাইণ্ডছেটৰ কাৰণে কি হয় যে awareness টো build up কৰাটো বহুত জৰুৰী হয় আমি যেনেকুৱাকে ৰাস্তাত খাই মেলি এইবোৰ পেলাই দিও হয় নাই পেকেজ পাতি ওচৰত যদি ৰিভাৰ আছে তাতো পেলাই দিম আমি সো তাৰ পৰা কিমান কি হাৰ্ম হ'ব পাৰে we do not think about it so এইখিনি civic sense যাতে মেইনটেইন কৰো হেতু কাৰণে কমিউনিটি এনগেজমেন্টৰ মাজত সৰি এটা awareness spread কৰিব লাগিব then pollution control main objective enforcing industrial compliance যাতে ইন্ডাষ্ট্ৰি বিলাকে কি হয় pollution টো বৃদ্ধি হোৱাত ইমান কন্ট্ৰিবিউট কৰিব নোৱাৰে হয় নাই কিন্তু এইবোৰ আমাৰ challenges হয় and environmental concern এটা আছে balancing biodiversity restoration then it aims for a sustainable and pristine Ganga river pollutionৰ কি হয় যেটো প্ৰদূষণ হৈ আছে ন তাৰ পৰা যাতে গংগা ৰিভাৰটো এই পলুখনটো আমি সৰি এই প্ৰদূষণটো আমি ৰোধ কৰিব পাৰো আৰু ক্লিন কৰিব পাৰো হয় নাই so continued effort দিব লাগিব innovations লাগিব and cooperation লাগিব to make it successful or so now, MCQ এটা লৈ অহা হৈছে consider the following about Namami Ganga program and mark the incorrect statement. Incorrect কোনটো আমি হেইটো So, it will be implemented by National Ganga River Basin Authority হয় নে নাই It will be monitored under two-tier mechanism at the national or state level হয় নে নাই The union government will provide 100% funding for various projects under this program, and the union government will adopt public-private partnership and special purpose vehicle approach for pollution hotspots. চাওক আপোনালোকে পঢ়ি চাওক এই বিষয়ে আৰু আনসাৰটো আমাৰ কমেন্ট সেকশনত কমেন্ট কৰি জনাওক So let's come to our third article that is threat to Great Barrier Reef. Prelims or karne ki important hoy ei article tor pora. Corals, Great Barrier Reef aru mains or karne environmental pollution jitu etu khub beshi consider koribologia bikhoy hoy. Ko pa loa hoise etu the Indian Express. Okay, so ocean temperature কিমান বেছি হৈছে in the past 407 years কই বহুত বাঢ়ি গৈছে যাৰ কাৰণে কি হৈছে ocean temperature at the Great Barrier Reef are the hottest in past 407 years endangering coral reefs বিলাকৰ কাৰণে এটা threat বনি গৈছে so it may lead to coral bleaching also let's understand so আমি ইয়াতে Great Barrier Reefৰ পিকচাৰটো দেখিবলৈ পাইছো then corals কি হয় it belongs to Cinderia groups in which include jellyfish and sea anemones okay এটো এটা tiny কিছুমান সাগৰীয় প্ৰাণী হয় নাই so corals বোৰ আমি দেখিছো then made up of tiny animals called polyps tiny animals বিলাকৰ নামটো কি polyps and that work together to create hard calcium carbonate skeleton এই word কেইটা আমি মনত ৰাখিম to understand better what is coral and come in a range of colors like red, blue, but are often brown and green. So বিভিন্ন কালাৰত হ'ব পাৰে but mostly it is in brown and green. Then three main types of corals. So তিনটা corals ৰ বিষয়ে আমি পঢ়িব পাইছো. Fringing reef, যেটো কি হয় it grow close to the shorelines. Okay, so পাৰত বেছিকে লাগে এইটো like a fringe around the land. Then barrier reefs যেটো আছে it form a barrier in open water often far from landৰ পৰা বহুত দূৰ then atolls বিলাকৰ বিষয়ে and it looks like ring shaped reefs that form around sunken volcanoes creating a circular shape okay so these are the three types of reef that we must know
Then significance কি হয়? It provides food, shelter, and breeding grounds for 25% of marine life. So marine ecological hotspot বুলি পেলাইও আমি ক'ব পাৰো. And support over 1 billion people with food, livelihood, and recreation. So significance তোৰ বিষয়ে আমি জানিলো এতিয়া. Then coral bleaching কি হয়? Coral bleaching. Okay, it's also very important. It occurs when sea temperature rises. যেতিয়া কি হয়? Sea temperature টো বহুত বাঢ়ি যায় আৰু corals বিলাকে ইয়াৰ যিটো original color হয় কি কালাৰ বিভিন্ন কালাৰত আহে mostly কি হয় brown and green হয় না তেওঁলোকে নিজৰ original color টো হেৰুৱাই পেলায়. Okay, and it turns to white, and after that it can lead to coral bleaching or coral death. Okay, it can also result from low salinity, cold waters or pollution. যেটো সাগৰত pollution চলি থাকে হয় নাই pollution বাঢ়ি গৈছে তাৰ কাৰণেও হ'ব পাৰে cold water কাৰণেও হ'ব পাৰে exposure to sunlight and the salinity in the sea water তাৰ কাৰণেও এইটো হ'ব পাৰে. Then we have to know what is Great Barrier Reef. It's the world's largest coral reef system located where? The northeast coast of Australia. এটা খুব আহি থাকে এক্সাম বিলাকত যে Great Barrier Reef টো কোন ক'ত situated হয়. Then home to 400 types of corals and 1500 species of fish and 4000 types of blues. Okay. Then এটা question লৈ অহা হৈছে most of the world's coral reefs are in tropical waters. Tropical waters আছে নে নাই? Then more than 1/3 of the world's coral reefs are located in the territories of Australia, Indonesia, and Philippines. We'll know this about it. Then coral reefs host far more number of animals and those hosted by tropical rainforest. So which of the statements are correct? 1 or 2, 3, or 1 and 3, or 1, 2, 3. So answer to D দিয়া হৈছে আপোনালোকে এইটো চাব পাৰে. Then answer is D. The coral reefs thrive in tropical waters that is located between tropics of Cancer and Capricorn. Then ক'ত আছে Indonesia, Australia, and Philippines are the top coral reef nation, hosting over a third of global reefs. All right, then coral reefs covering 1% of the ocean floor support 25 of marine species. So এইটোৱে কি বুজায় যে এইটো ট্ৰপিকেল ৰেইন ফৰেষ্টতকে বহুত বেছি ডাইভাৰ্স হয়. Then আহিলে লেক টাৰ্কানা সাৰ্ভে. So এইটো আমাৰ ক'ত লাগিব GS পেপাৰ 3 লাগিব কি হয় লেক টাৰ্কানা. Okay, so the first comprehensive survey in 50 years revealing high fish potential in Lake Turkana. Okay, so after 50 years, a survey to kora hoise conducted by whom? UNESCO and the World Food Program, funded by the Dutch government. Okay, so the 10-year project, ito kiman year project hoy? 10-year project is to improve economic well-being and food security in the region. Kuntu region ase? Let's look at this. So Lake Turkana, we can see there. Aru yar boundaries ekon country ase. Ami ekhini for mapping purpose ami pohi jam. So Africa's fourth largest lake hoy to fourth largest lake of Africa. World or nohoy dei. And the world's largest desert lake. Aru kihor karone etu iman besi unique hoy for its greenish blue color. Greenish blue color. আমি দেখিছো ইয়াতে হয় নাই and part of the Omo Turkana basin spanning Ethiopia, Kenya, and South Sudan and Uganda. Okay, so for mapping purpose আমি এই টপিকটো লৈ আহিছো ইয়াতে. So our last topic is India's refugee policy. So এইকেইদিন আমি constantly India Bangladeshৰ যিটো situational development হৈ আছে এই বিষয়ে পঢ়ি আহিছো হয় নাই. So there is constantly an update or constantly a development in this area হয় নাই. So GS paper 2 লাগিব আৰু আমি পঢ়িছো কেনেকৈ Sheikh Hasina was forced to flee from her home হয় নাই.
কিহৰ কাৰণে তেওঁ পলাব লগা হ'ল about the controversial reservation quota, then what happened that she is forced to seek asylum in India. Then after that তেওঁ কি বিচাৰিছিলে তেওঁ she wanted to move to England, যিটো আমাৰ safe haven হয় যিকোনো পলিটিচিয়ানৰ কাৰণে या ক্ৰিমিনেলছৰ কাৰণে তাত গৈ থাকিবৰ কাৰণে হয় নাই কিন্তু কি হ'ল যে তেওঁ এটা টেকনিকেল ৰোড ব্লকৰ কাৰণে এতিয়াও যাব পৰা নাই ওকে সো কেনেকুৱা হয় যে তাত যিটো এসাইলামৰ কাৰণে you have to be there first, then she can get the visa, asylum, right? So former Bangladesh PM Sheikh Hasina's asylum in India amid political unrest. That India stands on allowing her entry despite lacking a formal refugee policy. Amar eta formal refugee policy eta nai etia adequate ke still India showed its effort to help her. So etu India's to stand on solidarity ase hetu dekhuaise hoy nai. Then Sheikh Hasina's earlier entries in India, agoteoto yat asylum loisile niki. So 1975, jetya assassination of Sheikh Mujibur Rahman led to Hasina's first asylum in India. So 1971, Bangladesh Liberation War hol hoy na. And after that, everything was perfect. Okay. Then in 1975, he was the political instability. Though he was the president, but he had to face the house arrest, everything. It was totally of turmoil, right? So Sheikh Mujibur Rahman, the Bongo Bondhu the founder of Bangladesh and the father of Sheikh Hasina. Okay, he was assassinated, and along with him, his entire family was assassinated by the army. Okay, so by the rebel leaders. So কি হয় যে সেইখিনি সময়ত Hasina and her sister Rihanna, they were only safe. Why? Because তেওঁলোকে সেইখিনি সময়ত country নাছিলে. They were in Germany. Okay. Then after that কি হ'ল যে তেওঁ 1975ত ইণ্ডিয়া গুচি আহিলে. Okay. Because 1975ৰ পৰা 1981 লৈকে Hasina lived in India আৰু সেইখিনি সময়ত tenure আছিলে Indira Gandhiৰ. Okay, and she offered her support and help to Sheikh Hasina. Hasina lived in India during her political exile, later returning to Bangladesh in 1981. So 1975ৰ পৰা 1981 লৈকে কি আছিলে সেইখিনি সময় ইণ্ডিয়াত হাসিনা ইণ্ডিয়াত আছিলে কিয় সেইখিনি সময় জিয়াউল হক ডিক্টেটৰ তেওঁ তাত rule কৰি আছিলে হয় নাই and he was ruling with his iron hand okay যাৰ কাৰণে it was totally impossible for Sheikh Hasina to come back home so তেওঁ কি কৰিলে তেওঁ কিছুমান global protest কৰিলে speech দিলে তেনেকে তেওঁ বহুত তেওঁৰ political exile সময়খিনি তেনেকে পাৰ কৰিলে then after that she returned in Bangladesh 1981 and she was elected as the president of her father's party that is Awami League and 1990 to 1991 brief asylum during the political upheaval in Bangladesh soft refused in India again so আকৌ এইখিনি সময়টো তেওঁ আছিল and recent যেটো protest whole Bangladesh and she was forced to flee from her home and after that she immediately came to India. So migration transfer বিষয়ে কিছু আমি পঢ়ি চাও ইয়াতে যেটো asylum seeker আছে it seeks international protection awaiting refugee status or refugee status by তেওঁলোকে ইয়াতে so international protection বিচাৰে যেতিয়া যেটো Sheikh Hasina বিচাৰিছে now asylum seeker then internally displaced person কেইটামান টাৰ্মৰ বিষয়ে জানিলো কি হয় এটো forced to flee home remaining within state borders so state borders ওতে থাকে but they are due to various internal factors rebels and other things they are forced to flee from home then migrant broad term for those relocating for various reasons বিভিন্নতা কাৰণৰ কাৰণে তেওঁলোকে নিজৰ ঘৰ এৰি যাব বিচাৰিব পাৰে sometimes economic reasons personal reasons or other reasons security reasons হয় নাই and without specific legal definition a refugee term to 1971 UN convention or মতে কি হয় individuals fearing persecution or serious threats in their home country so these are called refugee যেনেকৈ আমি Rohingya refugees বিলাকৰ বিষয়ে পঢ়িছিলো হয় নাই so এটা main question লৈ অহা হৈছে ইয়াতে evaluate India's stance on refugees in the context of international conventions and domestic laws
What are the implications of India's non-signatory status to 1951 UN Refugee Conventions and the 1967 Protocol? So, এইটো answer লিখি পেলাই আমাৰ এই ভিডিঅ'টোৰ তলত দিয়া যিটো টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপৰ লিংক আছে তাত আপোনালোকে সেন্ড কৰিব পাৰে and it will be evaluated by the experts. Okay, so আজি আমাৰ এইখিনি আছিলে ডিসকাস কৰিবলগীয়া বিষয় আমি অহা সপ্তাহত কেইটামান গুৰুত্বপূৰ্ণ টপিক লৈ পেলাই আহিম এনেকুৱা প্ৰিলিমছ এণ্ড মেইন চেন্ট্ৰিক তথ্যসমূহ জানিবৰ কাৰণে আপোনালোকে আমাৰ APSC UPSC চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰক থ্যাংক ইউ